ТӀаьххьарчу дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь коронавирусах велла ялх стаг, цомгуш хилла 466. Оьрсийчоьнан уьнан дуьхьало ечу оперативан штабан хаамца, Дагестанера ву велла ши стаг. Ставрополь-махкара, ГӀалмакхойчуьра, ГӀалгӀайчуьра, ГӀебарта-Балкхаройчуьра цхьацца. Ах шо ду Даймахкара дозанал арахьара нохчийн, гӀалгӀайн диаспораш Шелан кӀоштарчу жимачу АтагӀара Гачаев Ӏабдул-Малик дахарх ца хадийта орцах бевлла хьийза. Цхьа шо пхи бутт бу бер. Нервийн, дилхан атрофия ю цуьнан. Иза бохург ду беро хен йохалла шен дегӀан дола ца до бохург. 100 эзар берашлахь наггахь бен хуьлуш йоцу цамгар ю иза. Деккъа цхьа молла бен дац дарба дан. Америкехь арахоьцу дуьнен тӀехь уггаре деза долу Золгенсма. Ткъа цӀа тухуш болчу оцу механ мах бу 2 миллион 200 эзар доллар герга. Ткъа кхачалуш ю Нохчийчуьрчу Ӏабдул-Маликана и маха тоха беза хан, иза дийна висийта. Кху баттахь къаьсттина жигара хьийза бер даларх кӀелхьардаккха Ӏалашо йолуш арабевлла волонтераш. Цара Нохчийчохь, Казахстанехь, Европерчу мехкашкахь, нохчийн, гӀалгӀайн мел бехачу меттигашкахь доху орцанаш. ХӀиттадо некъан йистошца чу ахча таса гӀутакхаш. ДӀасахьийзадо дехарш вайнах бех-бехачу меттигашка. Дукха ю социал машанашкахь Гачаев Ӏабдул-Маликана гӀо доьхуш хӀиттийна посташ. Беран дас-нанас, волонтераша кху муьрехь бечу хаамца гулдан аьтто баьлла нехан оьшучу ахчанах ах. Маршо радионо хьалхо а тергонехь латтийра нервийн, дилхан атрофия йолчу ХӀирийчуьрчу Пирсаева Арнеллин дуьхьа Оьрсийчуьрчу могӀарчу бахархоша а, бевзаш болчу артисташа а, футболхоша а, бизнесменаша а гӀо дан айъен акцеш. Делахь а кӀезиг хаало и тайпа барамаш Ӏабдул-Малик кӀелхьарваккхархьама хӀиттош. С-7 авиакомпанино тӀебогӀучу беттан 13-чу дийнахь дуьйна юкъайоккхур ю КӀирнах цкъа Соьлжа-ГӀалара Новосибирске лелачу кеманан рейс. Иштта хаам бина Нохчийчуьрчу аэропортан директора Шахгириев Ӏелвис. Цо бахарехь, Европе рейс ялар дуьйцуш ду карарчу муьрехь. Цигахь дукха бу нохчий, 300 эзар герга, и рейс вуно оьшуш хир ю, элира Шахгириевс.